Hišće nic tak spěšnje. Pomału, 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 pomału. Na. Pomału, pomału. Na. Prawijo, praji nam, što da smy wuzwoleny lud. Cyle jednore. Dokelž je jadry Bóh, kiž je stworićel njebja a zemje a wšeho, štož tu běha a lěta, tutón zwjazk wobnowił. Žeńće so. Kak tomu? Wón je Mójzesa jako wjednika za swój israelski lud wuzwolił, zo by jón z egyptowskeje jatby wuwjedł a wuswobodźił. Tola dźakliwosć Israelitow dźěći njetraješe dołho. Tuž dźěše Mójzes na horu Sinaj a so modleše: Božo, prošu će, ty, kiž sy nas z faraonoweje jatby wuwjedł, pomhaj nam, daj nam znamjo. Twój lud je małowěriwy. Hołduje přiboham, złotemu ćelu a mamonej. Na to jemu Bóh wotmołwi: Mójzeso, ja, Jahwe, přikazam swojemu ludej Israel: Swjeć swědomiće sabat. 6 dnjow dźěłaj, ale sydmy dźeń je dźeń za Boha Knjeza. Njeměj druhich bohow podla mje. Štó so po mojich kaznach ma a mje lubuje, tomu wopokazam wulku smilnosć. A Mójzes je wzał kazny a je so swojemu ludej wróćił a je jemu prajił: Słyš, ludo Israelo, Jahwe, naš Bóh, je jenički Bóh. Kotra kazń je ta najwažniša? Lubuj swojeho Boha z cyłeje swojeje duše, z cyłeje swojeje wutroby a z wšej swojej mocu. Pójće, dźěći. To moja wóca. To je tola towaršćo wikowarjow. Je to tu bazar wšědneje potrjeby? Što so rušiće? Njepytnjeć, zo nas wikowarjow myliće. Što nam zakazaće, štož je wysoka rada dowoliła? Njeje da pisane: Mój dom budźe wšěm ludam dom modlenja? Wy pak sće z njeho sčinili rubježnisku jamu. Što to tebje stara, zo tu wikujemy? Hej, što to dyrbi? Je pisane: Nimam žaneho spodobanja na woporje, ale na smilnosći, na dopoznaću Boha a nic na palnym woporje. Je da tón wojmowny? Moje hólbje, štó naruna mi tu škodu? Krej bykow a jehnjatow nochcu. Njemóžeće so zakupić do domu Knjeza. Moje wowce! Wy pak sće z domu mojeho wótca sčinili rubježnisku jamu. Won! Preč z wami, handlarski prach! Sće swjate městno wonječesćili. Hej! Ty tam! Wot koho maš połnomóc tu jednać? Jednam z połnomocu swojeho wótca. Njemyslće, zo sym přišoł kaznje a profetow wotstronić. Njejsym přišoł zahnać, ale spjelnić. Na Mojzesowy wučerski stoł su so pisma wučeni a farizejo wusydnyli. Wšitko potajkim, štož wam woni praja, čińće a dźeržće. Ale po tym, štož woni činja, so njemějće. Woni jeno rěča, ale njejednaja. Wšo činja tak, zo bychu to ludźo widźeli. Rozšěrja swoje modlerske paski a podwyšeja čeće swojich płašćow. Lubuja čestne městna na hosćinach a prěnje městna w synagogach. Rady dadźa so strowić na naměstach a wot ludźi mjenować rabbi. Ja pak praju, jeno jedyn je waš wučer, jedyn waš wótc, a to je waš Wótc, tón w njebjesach. Měr! Wulce dostojny wyši měšnik přińdźe. To je tuto njeměra. Kajka je to hara? Tutón čłowjek je so hóršił, zo tu wikujemy. Wón chce nam zakazać, štož je wysoka rada dowoliła. Što sej wón dowoli, zjawnje napřećo wyšim měšnikam šuhać? Wón waše zakonje na swoje wašnje wuči. Ha, wón čini tak, kaž zo by pisma dokładnje znał. Wón, jeho rěče su strašne za was, wobydlerjo Jeruzalema. Wón je falšny profet. Sława tebi, Pilatuso, zastupniko romskeho kejžora. Kajfaso, je so něšto wosebiteho stało? Abo čehodla je tu telko ludźi? Na Pascha-swjedźenju je přeco wjele ludźi w měsće. Kajfaso, ty wěš, što ja měnju. Chcu jeno z wyšimi měšnikami rěčeć. Ja njejsym nikoho sem zwołał. Jedyn njewuznany pućowacy prědar je tu njeměr naškórał. Je zakačał kaž njemry. Kajfaso, Kajfaso, ty přehnawaš. Romske mócnarstwo was škita před rubježnikami sewjera, před nomadiskimi cwolbami wuchoda, před mórskimi hobrami zapada a ludźižračkami juha. To doch ći dyrbi dźakowni wěsto tu być. Mě sće tak nježiwijo. Nichtó njemysli na zběžk. Lud bjez porjada a posłušnosće sće byli. Niči lud bjez wjednistwa sće byli, jako was přewzach. Pilatuso, ja će prošu. Kajfaso, čeje wobličo je na dinaru? Na knježowe. Dopomina so, što je tutón njewuznamny prědar, kaž jeho sam mjenuješ, što je tutón Jezus z Nazareta před něšto dnjami prajił? Tuž dawajće Bohu, štož je Bože, a knježowej, štož je knježowe. Ty znaješ jeho mjeno? Kajfaso, njezabudź, zo móžeš so na moje wójsko spušćeć. A dale. Natanaelo, zwołaj posedźenje wysokeje rady. Dyrbimy dalše postupowanje rozrěčeć. Poćahi drje su dobre, ale škodźa njewotwisnosći. Tutón Jezus nas přeco zaso před ludom wohanja. Kak móže jednory muž z Nazareta z tajkej mocu skutkować? Tón, kiž njedodźerži zakonje Mojzesa a profetow, potajkim je tež přećiwo Bohu. Wón žohnuje a čini dźiwy, a wšo we mjenje Boha Wjeršneho. Žadyn dźiw, zo wšón lud košo jeho drastu za nim běha. Nas pak so zdaluje, jako bychmy my Boži zakoń zacpěwali. Doniž budźe wón žiwy, njebudźe žadyn měr w Izraelu. Čas je přečakany, lud wuzwoleny zabłaznjeny. Dyrbimy tu razy jednać. Pak my a zakoń Mojzesowy, pak tamny. Ja praju, je lěpje, zo jedyn čłowjek zemrěje, hač zo so cyły lud zahubi. Dyrbimy jemu pasle stajić. Haj, pasle, kotrež ho poraža a zniča. Ja wěm, wón chodźi kóždy dźeń do templa. Tam móhli jeho zajěć. To by njemudre było. Runje nětko, hdyž je čas slědźenja a hdyž je mnoho ludźi w měsće po puću, njemóžemy jeho take jednore zajěć, hdyž su mnoho z jeho přiwisnikow w měsće po puću. Chcemy tu měrnje sedźo čakać, doniž njeje slědźeń nimo? Haj, nětko, nětko dyrbi so něšto stać. Haj, trjebamy přeradnika, přerada, přerada je trěbna. Štó tam je? Judaš Iskariot je moje mjeno. Sym přećel Jezusa. Kajfaso, my mamy wopyt. Judaš wón rěka a je přećel tutoho Nazaretskeho. Kak dołho sy z nim spřećeleny? 3 lěta. A nětko hižo nic? Sym přeco hišće jeho přećel, sej myslu. Potajkim, što sej přeješ? Sym słyšał, zo chceće jeho zajěć. Ja wam jeho přepodam, jeli mi slubiće, zo so jemu ničo njestanje. Jeli sy wobzamknył jeho nam přepodać, što će potom zajimuje, što so z nim stawa? Jezus je najdrohotniši čłowjek, kotrehož znaju. Wón je ludźom přeco tak dobry był. Jeho wutroba, jeho wutroba je tak dobra. Cyły lud sej jeho wobdźiwa. Dźěći sej jeho česća. A ja... W porjadku. My wšitko činimy, zo so jemu ničo njestanje. A hdźe jeho nańdźemy? Ně, ně. Ja sam wam jeho přepodam. Kajfaso, to je naš muž. Dźakujemoj so wam za pomoc. Praj, kelko muži so dźensa zeńdźe? 12, a tón Jezus z Nazareta jich nawoda. Znaješ ty jeho? Widźała jeho hišće zbliska njejsym, ale njejsy hišće słyšała, kajke přemóžace dźěło wón čini? Kak w přikładach powědajo, ludźi powučuje a k dobremu jednanju napomina. Smólnicy, dyrbimy rumnosć wobswětlić. Stej zady mje. Přińdu z tobu. Pětrje, pój, sy na rjedźe. Ně, Knježe. Ty mi njebudźeš nožny być. Nihdy na nihdy. Štož ja činju, nětko njerozumiš, ale zrozumiš pozdźišo. Jeli so ći noze njewumyju, njezměješ podźěla na Božim kralestwje. Knježe, da njewumyjmy jeno noze, ale tež ruce a hłowu. Štóž je so wumył, trjeba sej jenož hišće noze wumyć a budźe wšón čisty. Rozumiće, što sym wam sčinił? Rěkaće mi Mištrje a Knježe, a maće prawje, přetož to ja sym. Jeli pak sym wam ja, Knjez a Mišter, noze mył, maće tež wy jedyn druhemu noze myć. Sym wam mjenujcy přikład dał, zo byšće wy tež tak sčinili, kaž sym ja wam sčinił. Zawěrno, zawěrno praju wam, słužownik njeje wjetši hač jeho knjez, ani posoł wjetši hač tón, kiž jeho pósłał. Jezuso, što da sy ty nadobo tak zrudźeny? Jedyn z was mje dźensa w nocy přeradźi. Kedźbujće, jara sym sej přał zhromadnje z wami tutu hosćinu swjećić, prjedy hač budu ćerpjeć. Přetož njebudu ju hižo swjećić, z wami, doniž budźe so pismo doběhnyć. To je moje ćěło, kiž so za was podawa. Wzmiće a dźělće je mjez sobu. Čińće to na mnje spominajo. Njebudu wot nětka hižo pić wot płodu winowca, hač do woneho dnja, hdyž budu ju na nowe wašnje pić z wami w kralestwje swojeho Wótca. Tutón keluch je nowy zwjazk z mojej kreju, kotraž so za was přeliwa. A hišće něšto mam wam rjec. Njewadźće so mjez sobu, štó z was je drje najwjetši. Štóž je mjez wami najwjetši, budź kaž najmjeńši. Štó da je wjetši, hósć abo tón, kiž jeho posłužuje? Ja pak sym mjez wami kaž tón, kiž posłužuje. Wy pak sće wutrali ze mnu moje spytowanja. Tohodla wotkazam wam kralestwo, kaž je mje mój Wótc wotkazał, zo byšće jědli a pili za mojim blidom a sedźeli na trónach a sudźili 12 israelskich splawow. Jezuso, Jezuso, z tobu sym zwólniwy hić do jastwa a do smjerće. Pětrje, prjedy hač kokot zaspěwa, mje trójce zaprěješ. Ně, Knježe, to so nihdy njestanje, nihdy na nihdy. Dokal dźemy? Na Wolijowu horu. Tola najprjedy so pomodlimy, kaž sym ja was nawučił so modlić. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Tutón waš Jezus, tón so mi lubi. To zrozumju. Ale čehodla so tebi lubi? No haj, wón ma tajke dobroćiwe woči. A jeho woči stej tež wótrej. Widźi wšo, štož je złe, hdyž to njewidźomne było. A jeho słowa su mje tak zahorili. Rady bych za nim šła. Wótče, wumóž mje, dokelž hodźina je přišła. Wótče, chceš-li, wzmi tutón keluch wode mnje. Přetož tohodla sym na swět přišoł. Sym na swět přišoł, dokelž bě to twoja wola. Sym zwólniwy jón zaso wopušćić. Ho Wótče, jeli njeje móžno, zo tutón keluch nimo dźe, bjez toho, zo z njeho piju, tak njech so stanje twoja wola. Jedź hišće daloko, to sy runje lubi tute pućpowko, Andrejowe. Budźće, budźće skoroj z měrom. Poskajće. Tón, kotrehož ja wokošu, tón to je. Što da spiće? Njejsće ani hodźinu móhli wotućeni być. Moja hodźina je přišła. Hlejće, Čłowjek budźe hrěšnikam do rukow daty. Jezuso, što z tobu je? Što da ma być? Poćiš so jara a płót twój je čerwjeny. Poću drje so, dokelž je moja duša złudźena. Blisko je tón, kiž mje přeradźi. Judašo, přećelo, čemu sy přišoł? Mištrje, budź postrowjeny. Wokošejo přeradźe Syna čłowjeka. Koho pytaće? Jezusa Nazaretskeho. To sym ja. Kaž na rubježnika sće wušli z mječemi a retlemi. Hdyž sym z wami kóždy dźeń w templu był, njejsće mje zajěli. Ale to je waša hodźina a móc ćmy. Tuž prašam so hišće raz, koho pytaće? Jezusa Nazaretskeho. Sym wam rjekł, zo sym to ja. Tuž dajće, jeli zo mje pytaće, tutym tu woteńć. Pětrje, pušć tón mječ, přetož kóždy, kotryž so mječa přima, přez nón zahinje. Što z nim nětko sčinimy? Haj. Najprjedy do města z nim. A potom? To widźimy. To hišće postajmy. Wo tym móžemy po puću wuradźować. A što činimy z tymi Jezusowymi wučomnikami? Tych tež sobu wzać? Moje dla njech tu, dokelž chcedźa. Kaž widźu, jich tu docyła telko njeje. Myslach sej, zo je ta Jezusowa črjóda wjetša. Na, widźiš nětko, kajkich swěrnych a spušćonych přećelow maš. Bórze njezměješ hižo žanych. Njebudźeš tež žanych trjebać. Nětko tu mamy, kaž sy přikazał, wjateho. Přiwjedź jeho bliže, zo bych sej jeho dokładnje wobhladał. Pokłoń so před načelnikom wysokeje rady. Jezuso Nazaretski, zwotkel maš swoju połnu móc? Štó je ći ju spožčił? Je dale zasakły. Wón ničo njepraji. Što so tu stawa, Kajfaso? Hižo narano sy zwołał zhromadźiznu wysokeje rady, tola mje a druhich, kotřiž tutoho Galilejčana česća, njejsy přeprosył. Što? Što byšće wy měli tu rjec? Sće zaslepjeni, zamyleni wot tohole zawědnika, kotryž přećiwo wyšim měšnikam a zakonjej lud muči. Čeho so bojiće? Wyši měšniko, wšitko je za jednanje přihotowane. Přiwjedź swědkow. Što? Tući maja přećiwo njemu swědčić? Zemhorni swědkojo, kotřiž wam po hubje rěča, Kajfaso, njesudźće w mjenje ludźi, ale w mjenje Knjezowym. Sudźće po prawdźe. Njedźiwajće na wosoby. Njedajće so wobtykać. Gamalielo, dosć! Pokročujće. Jezuso, syno Józefa Nazaretskeho, tebje wobskoržamy, zo sy lud nasćował k njeposłušnosći, zo by zacpěwał hudźbu našich wótcow, wójski zakoń, zo mamy swjećić sabat, a sy dowolił Boha hanjace rěče a skutki. Móžu před Bohom wobswědčić, kak je tónle čłowjek zjawnje měšnikow a pisma wučenych mjenował wjelkow, kotřiž přichadźeja we wowčich kožuchach, slepych wjednikow, kotřiž slepych wodźa, a zo nimamy jim slědować. To móžu tež ja wobswědčić. Što na to prajiš? Tutón bě tež z nim! Sym jeho hušišemi a jizykami widźała. Žonka, njepowědaj, njeznaju jeho! Ja sym tež widźał, kak je wón z płownikami, kurwami běhał a do jich domow chodźił, zo by z nimi jědł. To smy tež widźeli, haj. Wón je z pohanami rěčał a so wot nich hospodować dał. No, no. A što k swojemu zakótwowanju tu prajiš? Wón mjelči, wón mjelči. Ja sym widźał, kak je wón sabat wonečesćił. Je na sabaće činił, štož njeje dowolene. Na tutym dnju je wón samo chorych a zbrašenych wuskrobjał a je druhim přikazał, sabat njeswjećić. To sym tež widźał. Njewěš ničo na to wotmołwić? Hej, tež ty sy jedyn z nich! Čłowječe, njewěm, što prajiš. Wón je samo prajił: Wotorajće tutón templ a za tři dny zaso natwarju. Kajke to krupe rěče! 66 lět su na našim templu twarili. A wón chce jón za tři dny zaso postajić? To su sylne poroki. Njewěš ničo na to wotmołwić? Wyši móšniko, je dowolene něšto k tomu rjec? Rěč. Jězusa z Nazareta drje winujeće, zo je zakoń zranił. Ale njeje tu žaneje skoržby, kotrejž dla by sej wón smjerć zasłužił. Wón je sej zwěrił hrěchi wodawać, to smě jenož Bóh. Woprawdźe, tež tutón bě jedyn z nich. Je dźe z Galileje. Čłowječe, njejsym. Wón je so nad Abrahama powyšił, je twjerdźił, zo je do Abrahama był. Je sej zwažił wjace měć hač Salomon. Haj, wón chce najradšo wšo naraz być. Dawid, Elias a nowy Mójzes. Praj nam, Jězuso Nazaretski, sy ty Mesias, Syn wjeršneho Boha? Ty to prajiš, ja to sym. Wón je Boha hanił! Wón je Boha hanił! Sami sće słyšeli Boha hanjenje! Za čo šće trjebamy swědkow? Gamalielo, wučerjo zakonja, praj nam, što praji swjaty zakoń? Što ma so stać z Boha hanjerjom? Nic, ja. Nic, wysoka rada. Wón sam sebje zasudźa. Na nami je nětko so wuprajić wo winje a chłostanju tuteho čłowjeka. Wón je Boha hanjerja winowaty. Ma wumrěć! Ma wumrěć! Ma wumrěć! Wón je njewinowaty. Njeje so jenož přešoł na našim zakonju, ale tež na cyłym rynku romskich zakonjow. Wotwjedźće jeho tuž před sudny stoł Pontiusa Pilatusa. Nic my, ale prokurator njech nad nim smjertny wusud wupraji. Bóh dał, zo budźemy bórze wot tohole Boha hanjerja wumóženi. Je to wěrno, zo sće jeho smjerći zasudźili? Što so ty do našeje hromadźiznje tekaš, won? Zawołamy tebi, hdźež će trjebamy. Ja chcu to wědźeć, čeho jeho zasudźili? Wón je Boha hanił ja winowaty. A wy chceće jeho morić, wy zasudźiće njewinowateho. Ale Judašo, sy so tola sam poskićił, zo by nam jeho přepodał. Mištrje, kak sym će zrudźił, kak zamóžach tebje zapřěć. Što sym jenož skutšił? Nětko tu wosamoćene steju, hańbuju so. Spytam swoju winu preč. Swědomje mje hrjeba. Njeda so podusyć. Hišće wčera přisahach, sobu sym zwólniwy hić do jastwa a do smjerće. Tutón wusud je moja wina. A při tym bě wón stajnje dobry ke mni. Tež potom hišće, jako bě šamowa přerada wobzamknjena. Njesłuša hižo k njemu. Sym so sam z kruha japoštołow wuzamknył. Twoje wěšćenje je so woprawdźe spjelniło. Prěni chcych być w twojim kralestwje. A nětko Z kralom sym zaswodźeny. Wšudźe hidźa a zacpěwaja. Samo ći, kotřiž su mje k njeskutkej wabili, mje nětko wusměšuja. Chcych być dobroćiwy, wulkomyslny, pomocliwy, miłosćiwy. Tola hižo při prěnim chutnym pruwowanju zapraju. Jezusa su sputali, wotwjedli a wobskóržbili. Smjerć je jemu wěsta a jeničce ja sym na tym wina. Ja mam nadźiju, zo ty mi, kaž hižo druhim, moju winu wodaš. Dźěći! O, to su stróžele. Što je z wama? Na, što maće na wutrobje? Dźe da činić wětši? Pomału, pomału, njepalńće mi. Pomału, hej, na. Rabbi, powědaj nam, štó je Hiob? To je zajimawe prašenje. Hiob je dopokaz za to, kak kruta a sylna je wěra do Boha. Sedźće so. Što? Kak tomu? Muž z mjenom Hiob bě bjezporučny, sprawny a bohabojazny. Bě zdalene wot wšeho złeho. Bě bohaty a mjez wšěmi synami wuchoda měješe wón najwjace wliwa. Ale potom sta so tole. Jednoho dnja přińdźechu jandźeljo Boži, zo bychu so před Knjezom zešli. Tež Satan bě mjez nimi. A Jahwe Knjez praji: Ja sym Bóh nad njebjom a zemju. Satanje, ty sy chodźił po zemi. Sy tež wobkedźbował mojeho słužownika Hioba. Nichtó, nichtó na zemi njeje jemu runja. Wón je bjezporočny, sprawny a bohabojazny. Na to jemu diaboł wotmołwi: Hiob je jenož bohabojazny, dokelž sy ty skutk jeho rukow žohnował a jeho zamołwjenje přisporjał. Ale što, je-li cyłe swoje zamóženje, swoju strowotu, swoju swójbu zhubi, je-li ćerpje a trada, zawěsće budźe će potom zakliwać. Na to rjekny Bóh: Derje, tuž njech je wšo, štož ma, w twojej ruce, jeho sameho pak přelutuj. A dźěći, diaboł je so postarał, zo je Hiob wšitko zhubił. Zamóženje, swójbu, strowotu. Ale Hiob njeje před wšěm zhrěšił, ani so na Boha hóršił. Bóh mytuje krutu wěru Hioba. Wjele horja a bědy, njesprawnosće a hidy je na zemi. Mnozy su falšni a bjezporočni hrěšnicy. Tola jedyn sprawny. Jedyn, kiž ćerpjenje dobrowólnje a bjez morkotanja na so wza, je dopokaz, zo Boža lubosć nad mocami złym dobudźe. Haj, pójće, dźěći. Chcu w mjenje Wysokeje rady, našu prosbu prokuratorej přednjesć a prosyć, zo by po prawje jednał, kaž je sej tón złóstnik to zasłužił. Mužojo wysokeje rady, mysliće na wažnosć tutoho wokomika. Što zaleži prokuratorej na tymle Galilejčanu? Hižo w wysokej radźe kwoli jeho zasudźi. Wostańće krući při našich rozsudach. Kajfaso, što mje hižo zaso wobćežuješ? Česćeny prokuratoro, našeho sławneho romskeho knježora Augustusa, smy ći Jezusa Nazaretskeho před twój sudny stoł přiwjedli. Tajke zahe rano, njemóžeće z tym wočaknyć? Hdyž so njeby wo tajkeho wulkeho złóstnika jednało, njebychmy ći jeho přiwjedli, ale po swojim zakonju jednali. No tak, kotreho złóstnistwa jeho winujeće? Wón je so na najwšelakoriše wašnje na našim zakonju přešoł. Što mje waš zakoń stara? Wzmiće sej jeho a sudźće po swojim zakonju. Wysoka rada žada sebi smjertne chlostanje. Smjertne chlostanje? Pilatuso, njejsmy přišli, zo by ty, kiž maš jenički k tomu prawo, jeho k smjerći zasudźił. Što da je wón złeho skutčił? Kotry zakoń je wón přestupił? My mamy zakoń. A po tutym zakonju ma wumrěć, štóž so sam za Syna Božeho wudawa. Haj, smy tute bohahanjenje sami z jeho erta słyšeli. Bohahanjenje. Nimaš ničo lěpšeho hač bohahanjenje? Njeje to dopokaza dosć, hdyž so něchtó sam za krala Israela wudawa? Wón šćuwa lud, zo by so spjećował knježowej. Słyšiš, što ći porokuja? Što na to prajiš? Hej, wón mjelči, njemóže to preč. Wón mjelči a přiznawa z tym złóstnistwo. Słyšiš? Jich wobskoržby. Što na to wotmołwiš? A hladaj na mnje, přetož njewěš, zo mam ja móc tebje křižować abo ći swobodu dać? Ty njeby žaneje mocy měł, hdy by tebi z wysoka data njebyła. Sy ty kral Židow? Prajiš tole sam ze sebje, abo su ći to druzy wo mni prajili? Sym da ja Žid? Měšnicy a wučeni twojeho ludu su mje tebje přepodali. Woni ći wumjetuja, zo sy so za krala Židow sčinił. Što je na tym? Moje kralestwo njeje z tutoho swěta. Hdy by moje kralestwo z toho swěta było, bychu moji słužowni za mnje wojowali. Tola moje kralestwo njeje wottud. Potajkim sy tola kral. Hdźe wone je, twoje kralestwo? Sym na swět přišoł, zo bych za prawdu swědčił. Štóž je z prawdy, na mnje słucha. Prawda! Što je prawda? Štož je prawda, rozsudźu ja. Mužo luby, słuchaj. Što maš mi rjec? Prošu će, njeměj ničo z tutym sprawnym. Jeho dla sym mjenujcy dźensa w Rosnje wjele ćerpjał. Jowle maće ja toho wróćo. Ja jeho k smjerći njezasudźu. Njeje to wulke złóstnistwo, zo so něchtó wudawa za krala we prowincy knježora? Njezasłuži sej wón za to smjerć? Njeje to winy dosć, zo je wón njeměr do cyłeho kraja přinjesł? Započejo wot Galileje, zwotkelž wón a jeho přiwisć pochadźa, hač sem do Jeruzalema. Z Galileje pochadźa? Haj, Jeho domizna je Nazaret w Galileji. Tuž to hižo njeje moja naležnosć, njejsym přisłušny za galilejski kraj. Dźiće z nim k Herodesej, wón je kralj nad Galileju, wón njech rozsudźi. Ty sy potajkim Jezus z Nazareta? Najprjedy myslach sej, zo sy jedyn z profetow. Powěda so, zo móžeš dźiwy činić. Praji so, zo móžeš wěcy skutkować, kiž kóždy rozum přetrjechja. Ja njewěrju, zo ty tajke něšto zdokonješ. Pokaž mi jedyn tajki dźiw. Ha! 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 Wobsudźer! Ludak! Ty tajke něšto njemóžeš. Ale ja to zamóžu. Trjebam jenož pozběhnyć a jedyn zhubi swoju hłowu. Ha! Ha! Nětko sy kral, kaž sy to hižo być chcył wot dnja swojeho naroda. W stejbje Betlehemje wuńdźe tón, kiž budźe jónu knježić w cyłym Izraelu. Ach, dowjedźće jeho, wróćo Pilatusej, chcu radšo hejsować. Budź postrowjeny, kralo Židow! Žadamy sej smjerć tutoho falšneho profeta. Wón je Boha hanił a to ma so ze smjerću kostać. Kajfaso! Čehodla sy so za tajki njeskutk rozsudźił? Hrjejće, Nikodemusa jeho přiwjesć, kajka to ma horska! Bratřa, njesłuchajće na nich. Tež druhich profetow su hižo přestřihali. Mjenujeće so pisma wučeni, ale sće połni hidy, zawisće a złosće. Ludźo, njeposkajće na njeho, njedajće so zamylić a zaslepić. Sćěhujće wysokeje radźe. Dźěći Abrahama, Zakitujće naš lud před njezbožom a zahubu. Hlejće, čłowjek! Słyšiš, što woni reja? Wěš ty, što to rěka? Je pak zwažno, zo k jutram jednoho z jasta pušća. Chceće potajkim, zo wam tutoho Jezusa pušću? A koho potom? Barabasa! To pak je woprawdźity mordarski rubježnik. To so jenož prašam. Što je wam tutón Jezus złeho činił? Što je złeho skućił? Zakitujće našu wěru! Wostajće při našej wěrje! Pilatuso, daj nam Barabasa! A što z Jezusom? Małči z nim, ma wumrěć! Słyšiš, prokuratoro? Lud žada sej smjerć tutoho Jezusa. Wašeho krala a Mesiasa mam dać křižować? Hewak njejsy přećel kejzara, Pilatuso? Česćeny prokuratoro, njezrozumju, čehodla z wusudom takle wahaš. Hakle njedawno sy něšto 100 ludźi, kotřiž su přećiwo wobsadce protestowali, bjez sudniskeho jednanja wot twojich wojakow zabić dał. A nětko njezasudźiš njepřećela kejzara? Poj! Tuž wzmiće sej jeho a křižujće jeho. Ja pak sym njewinowaty na jeho smjerći. Wotwjedźće jeho! Wotwjedźće jeho won na Golgotu! Žena, ja? Pomału, pomału, nichtó mi njeje tańcył. Pomału, pomału. Rabjo, rabjo, powědaj nam hišće jednu stawiznu wo krutej wěrje do Boha. Rady. Na přikład stawiznu wo Abrahamje a Izaku. Bóh Knjez chcyše pruwować, kak sylna je wěra Abrahama. Tuž jeho wostrjej nocy zawoła: Abrahamje, Abrahamje! Abraham so stróži a praji: Tu sym. Wzmi swojeho jeničkeho syna Izaaka, Dźi z nim do kraja Morija a wopruj jeho na horje jako palny wopor. A je Abraham na tutón přikaz słuchał? Haj, Abraham je posłuchał a je tam šoł. Natwari z drjewa wołtar. Potom zwjaza swojeho syna a połoži jeho na drjewo. Potajkim Bóh na mje kaza, zo ma syna morić. Ně, Hana. Kaž sym wam hižo prajił, Bóh Wótc, kiž je njebje a zemju stworił a kiž ma naše byće a traće w swojich rukach, žada sej wot nas jenož, zo jemu dospołnje dowěrimy. Je Abraham swojeho jeničkeho syna wupruwował? Ně, žan strach zo było. Knjezowy jandźel je so Abrahamej zjewił a jemu prajił: Abrahamje, Abrahamje, njewupřestrěj swoju ruku přećiwo swojemu synej. Přetož nětko wěm, zo so Boha bojiš a Boha posłuchaš. Chcu će bohaće žohnować. Dźěći, Izaak je drjewo za swój wopor sam na horu njesł. Tak njese tež Jězus swój křiž na Golgotu, zo by ze swojim woporom nas wot wěčneje smjerće wumóžił. Tež kóždy z nas njech swoju bědu, swoje horjo, swój křiž njese. Njech nam naša wěra, naša swjata wěra k tomu pomha. Pójće. Wy žonske Jeruzalema, widźu a słyšu, zo žałosćiće a płakaće mje dla. Ale ja wam praju, płakajće skerje swoje dla a swojich dźěći dla. Hladajće, zo byšće do spytowanjow njespadli. Wosebje hdyž přińdźe wulke horjo na was. Njepapa, stawaj, skočće na sobu! Božo, Jezusowe wobličo! Zaklate, nětko pak staj! Žadaj k tomu! ale njepilno. To mje přejara napina. Wowka, napina? Haj, napina. Nic ćělnje, ale tu we wutrobje. Kóžda jeho kročel mje boli, jako by so mi mječ hłuboko do wutroby zakopał. Dź no ty pohladać, što so tam na tej horje stawa. Haj, wowka, a ty wostań tu. A potom mi wšitko powědaj. Wowka, wowka, nětko su jemu tón křiž wzali. Poprawom njebych ći směła dowolić, na tajke něšto hladać. Njejsym će směła sobu wzać. Pój zaso ke mni, pój. Haj wšak, tón křiž su na zemju ćisnyli, a nětko je słykaja. To móžu sebi předstajić, kak jemu drastwu z ćěła torhaja. Ale ja sym sej mysliła, zo budźe to Jezusa pokojić, hdyž tež dźěći na swojim křižowym puću wuhlada. Nětko pak pój spěšnje. Haj, hnydom. To je surowe, su jeho z wotmachom na křiž mjetali a ma hižo hamory a hodźe w ruce. Tajke wulke hodźe. Wowka, ja so boju. Pój k mni, pój, pój spěšnje. Pój, moja holca, pój mi, pój. A cyle horika na křižu su tajku tafličku přiklepali, ale njewěm, što na njej napisane było. Najskerje jeho mjeno. Ach, što jenož z tutym swětom budźe? Ach, pój, pój, holčka, woteńdźemoj wotud. Ale čuješ to tež? Zo je to swjata hodźina? Swjata hodźina? Haj, zawěrno. To je swjata hodźina. Čućiwosće w tebi. Hej, ty kralo, Mesiaso, zlěz z křiža a pomhaj nam. Činiš tola hewak tež dźiwy. Eli, Eli, lama sabachtani? Wón Eliasa woła. Tež Elija jeho njewuswobodźi. Mój Božo, mój Božo, čehodla sy mje wopušćił? Druhim je pomhał, a sam sebi njemóže pomhać. Hej, ty, kiž chceše templ spotorać a za tři dnju zaso natwarić, pomhaj sebi samomu, sy-li Syn Boži, zlěz z tutoho křiža. Wótče, wodaj jim, přetož njewědźa, što činja. Jeli sy woprawdźe Syn žiweho Boha, Jezuso, dopomń so na mnje, hdyž přińdźeš do swojeho kralestwa. Zawěrno praju ći, dźensa hišće budźeš ze mnu w paradizu. Ty, hišće mrějo na křižu, wěčne žiwjenje lubiš? Jano, hlej, twoja mać. Žónska, hlej, twój syn. Što da wón z tym nětko měni? Wón měni, wostańtaj hromadźe, hdyž tu ja wjace njebudu. Zo w tutej chwili na tajke něšto mysli. Mi chce so pić. Tu maš. Dokonjane je. Woprawdźe, to je Boži Syn. Wótče, do twojeju ruku podawam swojeho ducha. Sym zbožowna. Směš lubemu mištrej poslednu česć pokazać. Štó nam ćežki kamjeń wotwali? Hej, što chceće? Pytamy skřižowaneho, zo bychmy jeho žałbowali. Nam je zakazane, někoho krowy pušćić. Ach, wostajće žony. Što to bě? Što to bě? Na tu preč! Hladajće, row je wotewrjeny. Tule hišće huby leža, do kotrychž běše ćěło zawobalene. Čehodla pytaće žiweho mjez mortwymi? Wón je z mortwych stanył. Dopomńće so, kak je wón sam prajił: Syn čłowjeka ma so přepodać do rukow hrěšnikow. Ći zbija jeho na křiž, ale na třećim dnju stanje z mortwych. Tu nochcu dlěje wostać. Marija, pój z nami! Žónska, što płačeš? Woni su mi mojeho Knjeza wzali a njewěm, dokal su jeho połožili. Marija. Rabbuni. Ja sym Knjeza widźała, sym jeho hłós słyšała. Wěm, zo je mój Zbóžnik žiwy. Ja chcu swojim bratram wozjewić, zo je wón z mortwych stanył. Chcu jeho wosrjedź wosady sławić. Wotuć Sionje, woblec pyšne drasty, Jeruzalemje, swjate město. Haj, ludo na horje Sion, wy, kotřiž bydliće w Jeruzalemje, wotućće! Wašej woči wuhladataj krala w swojej krasnosći. Wašej wuši budźetaj jeho słyšeć. Wón bě zacpěty, wot ludźi zaćisnjeny, muž bolosćow. Našich hrěchow dla bu hanjeny, teptany a směšeny. Našich złóšćow dla bu morjeny. Ale wón je jeho z putow smjerće wuswobodźił. Ja wěm, zo je mój zbóžnik žiwy. Wón wostanje z nami hač do skónčenja časow. Tohodla raduje so moja wutroba a mój jazyk łóska. Dyrbju tole wšemu swětej móhła wozjewić, zo běchu hory a skały, njebjo a zemja wołali: Wón je z mortwych stanył! Haleluja! Tajki rjany dźeń. Oh, happy day. When Jesus come, when Jesus come, when Jesus come, wash my sin away. Oh, happy day, spirit, soul. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus comes, when Jesus wash, when Jesus wash, wash my sin away. A to, tón kónc jo naš.